Léif Kolleeginnen a Kolleegen, Genossinnen a Genossen, et ass mer eng grouss Éier, fir am Numm vum Bezierk Zentrum dee Kongress hei opzemaachen, ee Kongress, op deem mer wëllen eis Kandidate presentéieren an d'Eckwäerter vun eisem Wahlprogramm virzestellen. Fir wéi eng Wahl? Majo, am Hierscht sinn eigentlech zwou Wahlen. Dat ass eng den 13 November, dat sinn d'Beruffskammerwahlen. Déi funktionéiert relativ demokratesch, well do kënne 400.000 Leit, déi zu Lëtzebuerg schaffen, kënne matstëmmen. Et geet awer hei ëm d'Chamberswahlen, wou leider, an dat ass ee vun de Problemer, nëmme 44 Prozent vun der Bevëlkerung kënne matwielen, dat heescht 225.000 Leit. Positiv un deene Wahle wier eigentlech, wann d'Problemer vun de Leit, vun deene Mënschen, déi hir Beruffskammer wielen, déi zu Lëtzebuerg wunnen a schaffen, wann déi géingen diskutéiert ginn. Ob dat awer garantéiert ass, hänkt nach vun eng Rei Saachen of, déi mir kënne mat beaflossen. Negativ op jidde Fall ass dat, wat de Moment leeft a vrun allem dat grousst Gesouers. D'Gesouers vun der csv a vum Premier Jean-Claude Juncker, dee seet, Mir gëtt net nogelauschtert, mir gëtt net geäntwert. An dobäi huet e keng Ursaach fir ze soueren. 9 Joer laang huet d'LSAP em nogelauschtert a gutt gefollegt an alles matgemaach, wat se vu Sozialofbau an Afrostellung vun demokratesche Rechter wollte maachen. D'Gesouers geet awer weider bei der LSAP, der DP, deene Gréngen, déi soueren, datt hir Motioun net ofgestëmmt gi wier. Dobäi hätten si et selwer an der Hand gehat, dofir ze suergen, datt d'Motiounen, déi eng Fraktioun erabréngt, och ofgestëmmt gëtt. Eng vun den Ursaachen, firwat datt et héich Zäit gëtt, datt déi Lénk mat enger Fraktioun an der Chamber vertrueden ass an derfir suergt, datt déi Motiounen an déi Gesetzer, déi wichteg sinn fir déi Leit, déi zu Lëtzebuerg schaffen, datt déi wierklech zur Diskussioun an zur Ofstëmmung kommen. Deen awer am meeschte souert, deen am meeschte souert de Moment, an dat fannen ech einfach ganz krass, Dat ass den Nicolas Schmit, dee selwer Aarbechtsminister war an dee wahrscheinlech mat deem Gesouers wëll oflenken dovunner, datt hee während senger ganzer Period net méi fäerdeg bruecht huet wéi en CSV-Aarbechtsminister Juncker oder Biltgen. Hee seet, hee wier Affer vun engem Komplott. Vun engem Komplott, e Minister Affer vun engem Komplott. Also, wann ech glift, wann e Minister Affer ass vun engem Komplott, Da wäert seng Fraktioun jo staark genuch se fir da eng Enquêtekommissioun anzesetzen, fir dee Komplott do opzedecken. Dat hu se bis elo awer emol net gefrot. Oder ass et einfach fir ofzelenke vun deem, wat d'LSAP an der Regierung bis elo mat verbrach huet? A wann csv an de Premier Juncker seet, et misst ee Respekt hu vun de Persounen, an et wier kee Respekt méi do vrun de Persounen, hie mengt d'Mënschen hannert dem Politiker, soe mir, Jo, Här Juncker, mir hunn Respekt vrun de Mënschen, och vrum Mënsch Juncker, mee net méi wéi virun enger portugiseschen oder griichesche Rentner, deen 30 Prozent vu sengem Akommes geholl kritt an net weess, wéi en iwwer d'Ronn soll kommen, net méi wéi déi 15.000 Leit am ëffentlechen Déngscht, déi a Griichenland op d'Strooss gehäit gi sënn, oder déi Vendeuse, déi a Griicheland net méi weess, wéi se soll auskommen an hir Kanner muss ofginn, well se net méi iwwer d'Ronne kënnt. Alles ee Resultat vun der Politik vun dem Här Juncker. An do hu mir kee Respekt vru esou Leit a vru esou enger Politik, mee mir hunn de Respekt vru deene Mënschen, ëm déi et do geet. An ech mengen, dat ass och de Fin mot vun deem ganze Gesouers. Et geet drëm, fir ofzelenken, ofzelenke vun der reeller Situatioun vun de Leit, déi zu Lëtzebuerg wunnen a schaffen, 35 Prozent Mindestloun, all zweet. All zweet monoparental Fra oder Mann, déi net wëssen, wéi se iwwer d'Ronn solle kommen, ee Chômage, dee méi grouss war wéi jee, Sozialofbau, dee se wëlle weiderdreiwen, well se wëlle sou weiderfueren. Csv seet et ganz kloer, csv wëll mat der nämmlechter Politik weiderfueren a mat der DP wäert et schlëmmer ginn. Mat der DP wäert alleguerten déi neoliberal Gedanken, déi se hunn, wäerten nach méi konsequent ëmgesat ginn, wéi ënnert enger CSV-LSAP-Regierung. An déi Gréng soen, Mat äis ass dat alles net méiglech, mir ginn nëmme mat deem an d'Bett, vun deem mer d'Programmer stëmmen. Mä dat hu se an Däitschland och gesot, ier se Hartz IV gemaach hunn. Si maachen zwar zu Lëtzebuerg keen Hartz IV, mee se maachen awer déi nämmlecht Logik vun Ëmverdeelung vun ënnen no uewen a vu Sozialofbau op Käschte vun deene Leit, déi et wierklech, déi et wierklech brauchen. Si soen, se wieren all bereet, mat der csv rëm an d'Bett ze goen. Dat hir Loscht vu muer ass, ok, doriwwer léisst sech diskutéieren, mir net. Se soen alleguerten. Se soen alleguerten, d'Gewerkschafte giffe falsch leien. Déi 400.000 Leit, déi elo den 13 November wiele ginn, deenen hir Vertrieder linge falsch, an déi, déi minoritär gewielt ginn, déi wiere richteg. Mir soen, Nee, déi leien net falsch, déi hu Recht, mir sinn op hirer Säit. Kolleegen a Kolleegen, domadder wëll ech ofschléissen, Ouni déi Lénk gëtt et keen Drock vu lénks op d'LSAP, well an der LSAP hunn déi Lénk hunn hiren, hunn hir Kaart ofginn, also hir Meenung ofginn, fir trei ze stoen zu engem Minister, zu engem Schneider, Spëtzekandidat, deen näischt aneschters wäert maachen an der nächster Legislatur wéi an der Legislatur virdrun. Nëmmen déi Lénk kann Drock maachen op d'LSAP, en Drock, dee mat sech bréngt, datt d'LSAP net méi egal wat matmécht. An nëmmen déi Lénk ass kapabel, fir bei enger DP, un déi sech elo alleguerten ubidderen, fir déi hir neoliberal, patronatsfrëndlech Politik ze entlarven a fir ze soen, wat déi wierklech wëlle maachen. An ouni déi Lénk gëtt et keng ökologesch Erleierung zu Lëtzebuerg. An ouni déi Lénk, an déi Lénk ass déi eenzegst Organisatioun, déi de Moment an der Chamber vertrueden ass, déi fir eng gesellschaftlech Machtverhältnisser a Fro stellt, déi derfir ass, datt sech eppes Grondleegendes ännert an eiser Gesellschaft, datt net d'Finanzkapital decidéiert, wat geschitt, wéi dat de Moment de Fall ass, mä déi Leit, déi schaffe ginn, d'Jugendlecher, d'Fraen an d'Bierger tout court. An deem Sënn ass et mer eng Éier, de Kongress hei opzemaachen. Fir e Kongress brauche mer e Büro. D'Propositioun fir de Büro ass d'Tréis Gorza, den Adrien Thomas, d'Michèle Péitesch an de Leo Rippinger. A fir eis anzerodéieren, ween ass d'accord mat där Kompositioun vum Büro, dee soll seng rout Delegéiertekaart, wann en se erëmfënnt, hiewen. Merci. Ween ass do dergéint? Keen. Ween enthält sech? Och keen. Ech soen Iech Merci. Domadder ass de Kongress op.